El suave murmullo de las conversaciones y el tintineo de las tazas de porcelana apenas rozaban el aire en la cafetería japonesa tradicional Kodama. No era un lugar de ruidosa algarabía, sino un santuario de silenciosa contemplación, donde el aroma a té verde tostado se mezclaba con la sutil dulzura del mochi de sésamo negro. La luz tamizada por los paneles de papel shoji creaba un ambiente íntimo, casi reverente, y cada detalle, desde las delicadas teteras de hierro fundido hasta los bonsáis milimétricos en los alféizares, parecía respirar una historia. Entre el suave contoneo de los kimonos de las meseras y el vapor que ascendía de una taza olvidada, Haruka estaba sentada sola, un libro de poesía clásica japonesa abierto sobre la mesa. Pero sus ojos, de un marrón profundo y pensativo, no seguían las líneas de los haikus. En cambio, se perdían en el reflejo de la calle a través del cristal, en la danza efímera de las hojas de arce arrastradas por una brisa tardía de otoño. Llevaba un vestido de lino color índigo que realzaba la delicadeza de su cuello y la suave caída de sus hombros. Habían pasado 5 años, 5 inviernos largos y veranos melancólicos, desde que su mundo se fracturó. Y aún así, el eco de aquel día, el día en que Daichi pronunció aquellas palabras con una frialdad que aún la helaba, seguía resonando en su interior. Hola, amigos de Entre Dramas y Historias. Si estás viendo este video, quiero pedirte algo muy especial. Tengo un sueño, llegar a los 1000 suscriptores en este canal que hago con tanto cariño. Cada historia, cada drama que comparto aquí, le pongo el corazón. Tu suscripción no es solo un número, es un paso más hacia ese sueño. Apóyame, suscríbete y forma parte de esta comunidad que ama las historias tanto como yo. Gracias por estar aquí. De repente, una sombra se cernió sobre la mesa. Haruka levantó la vista y el libro, que hasta entonces había servido de escudo, se deslizó de sus manos con un leve suspiro de papel. Su corazón dio un vuelco, un ritmo desbocado y doloroso, como si el tiempo, que se había estancado durante media década, hubiera decidido acelerarse de golpe. Era él, Daichi, el mismo porte sereno, el mismo cabello oscuro que caía ligeramente sobre su frente, y esos ojos, antes tan familiares y ahora tan ajenos, que la miraban con una mezcla indescifrable de sorpresa y algo más, algo que ella no se atrevía a nombrar. Llevaba un traje oscuro de corte impecable que acentuaba su figura esbelta y poderosa, y en sus manos sostenía una pequeña figura de madera tallada, un kodama, el espíritu del árbol que daba nombre a la cafetería. Su presencia llenó el pequeño espacio alrededor de su mesa. El aire se volvió denso, cargado de memorias no dichas, de reproches silenciados y de un anhelo que, a pesar de todo, se negaba a morir. La taza de té de Haruka, casi llena, vibró imperceptiblemente sobre el posavasos de bambú. Intentó recomponerse, reunir la dignidad que sentía que se le escapaba entre los dedos. Daichi. Su voz salió apenas como un susurro, una exhalación suave que se disolvió en el murmullo de la cafetería. Él asintió una leve inclinación de cabeza. Haruka, no esperaba encontrarte aquí. Su voz, una vez tan reconfortante, ahora sonaba distante, contenida. Un silencio incómodo se apoderó de ellos, un vacío que la llenaba de una punzante nostalgia. Los aromas del té se volvieron más intensos, casi opresivos. Haruka notó la forma en que su pulgar acariciaba distraídamente la pequeña figura de madera, un gesto que ella recordaba bien de sus días juntos, cuando él se concentraba en algo. ¿Estás bien?», preguntó Daichi, sus ojos fijos en los de ella, buscando quizás una respuesta que sus palabras no podían expresar. Haruka asintió lentamente, aunque sentía que por dentro temblaba. «Sí, estoy bien». Era una mentira piadosa que se decía a sí misma a diario. «¿Y tú?». «Bien también», respondió él, y una sombra, efímera como el aleteo de una mariposa, cruzó su rostro. Fue entonces cuando Haruka vio la mano del chico, un niño, a su lado, con su mano pequeña y regordeta aferrada a la suya. El mundo de Haruka se detuvo. El niño era una versión en miniatura de Daichi,
con los mismos ojos oscuros y la misma forma de llevar el cabello. La pequeña figura de madera que Daichi sostenía era para él, sin duda. Un frío glacial se apoderó de ella, más penetrante que cualquier invierno. Este era el resultado, la razón por la que él la había dejado. No fue una suposición, una posibilidad abstracta. Era una realidad palpable, de carne y hueso, sonriendo ingenuamente a los pasteles del mostrador. La herida, que ella creía haber suturado con el tiempo y el olvido, se abrió de nuevo, sangrando sin piedad. Daichi, siguiendo su mirada, giró la cabeza para ver al niño. «Ah, sí, él es Hiroki, mi hijo». La palabra «hijo» resonó en el aire como un gong, amplificando el eco de su propio fracaso, de su infertilidad, la razón secreta y devastadora que había corroído su matrimonio desde adentro. Haruka apretó los labios, intentando contener un gemido de dolor. La cafetería, antes un refugio, se había convertido en una trampa de cristal, y ella se sentía expuesta, vulnerable. Hiroki, ajeno a la tormenta silenciosa que se desataba entre los adultos, tiró de la mano de Daichi. «Papá, ¿puedo tomar un mochi de fresa?» La voz infantil, dulce e inocente, fue un puñal en el corazón de Haruka. Daichi le dedicó al niño una sonrisa tierna, una sonrisa que Haruka recordaba con tanta claridad y que ahora se dirigía a otro. «Claro, campeón. Espera un momento». Luego, volviendo a Haruka, su mirada se encontró con la de ella, y por un instante, un destello de arrepentimiento, de pesar, cruzó sus ojos. O quizás era solo una ilusión de su mente atribulada. «Ha pasado mucho tiempo, Haruka». «Sí, mucho tiempo», repitió ella, su voz apenas audible. El aire se sentía pesado, y la belleza de la cafetería, la calidez de su atmósfera se había desvanecido. Solo quedaba el frío, el inconfundible frío de la desolación. «Me alegro de verte bien», dijo Daichi, su voz grave, con una inflexión que ella no pudo descifrar. La pequeña figura de madera se deslizó de sus dedos y él se agachó para recogerla, sus movimientos fluidos y elegantes. Hiroki observaba con curiosidad. Mientras se enderezaba, sus ojos se encontraron de nuevo. El contacto visual fue breve, pero en ese segundo, una avalancha de recuerdos los envolvió a ambos. Los años de risas compartidas, de sueños construidos, de noches bajo el mismo techo. El beso en su boda, el sabor del sake dulce, la promesa de una vida juntos. Todo se precipitó sobre Haruka como un torrente, abrumándola. «Necesito irme», dijo Haruka, su voz tensa, casi rota. Se levantó bruscamente, el libro de poesía olvidado sobre la mesa. Su mano temblaba mientras buscaba su bolso. «Haruka, espera», dijo Daichi, y dio un paso hacia ella, su mano extendiéndose como si quisiera detenerla. Pero se detuvo a medio camino, su gesto suspendido en el aire. Él pareció vacilar, el niño a su lado observándolo con curiosidad infantil. Ella no esperó. Se giró y se alejó rápidamente, sus pasos resonando más de lo necesario sobre el suelo de madera pulida. No miró hacia atrás. El aroma del té verde tostado se convirtió en una nota amarga en su garganta, y los delicados bonsáis, antes tan serenos, ahora parecían observar su huida con una muda tristeza. Salió de la cafetería, la luz del atardecer cegándola por un instante, y se perdió entre la multitud de la calle, el dolor quemándole el pecho. El eco de la voz de Daichi y la imagen del niño se grabaron en su memoria, una cicatriz fresca sobre una herida antigua. El andén de la estación de metro casi vacía estaba envuelto en un aura de melancolía crepuscular. Las luces de neón parpadeaban, proyectando sombras alargadas que danzaban con el viento que se colaba por los túneles. El aire, denso y cargado con el olor a metal, ozono y el tenue perfume de la humedad subterránea, presagiaba una noche silenciosa y fría. El anuncio intermitente de la próxima llegada del tren resonaba en el vacío, una voz despersonalizada que parecía acentuar la soledad del lugar. Haruka estaba sentada en un banco de metal frío, envuelta en un abrigo oscuro que la hacía parecer aún más pequeña y frágil. Sus rodillas
estaban apretadas contra su pecho, y sus brazos las rodeaban en un abrazo protector. Los últimos rayos del sol se filtraban por las aberturas de la estación, pintando el cemento de tonos anaranjados y violetas antes de desvanecerse en la oscuridad. El encuentro con Daichi y su hijo había sido una puñalada helada, reabriendo heridas que creía cicatrizadas. Cada respiración era un esfuerzo, cada latido un recordatorio de lo que había perdido. El sonido de unos pasos lentos y decididos rompió el silencio. Haruka no levantó la vista. Pensó que sería algún viajero rezagado, apurado por alcanzar el último tren, pero los pasos se detuvieron a unos metros de ella. Una silueta se proyectó sobre el andén, larga y familiar. «Sabía que te encontraría aquí», dijo una voz, grave y suave. Haruka levantó la cabeza y su mirada se encontró con la de Daichi. Llevaba el mismo traje, el mismo aire de elegancia sobria, pero su rostro, antes sereno, ahora mostraba un atisbo de preocupación. Hiroki no estaba con él. «¿Por qué?», preguntó Haruka, su voz ronca por las emociones contenidas. Se sentía expuesta, vulnerable, y la luz de neón sobre ellos parecía intensificar cada detalle de su dolor. Daichi dio un paso más, la distancia entre ellos disminuyendo. El aire vibraba con una tensión silenciosa, cargada de lo no dicho. «No podías irte así. Había algo que necesitaba decirte». El corazón de Haruka comenzó a latir con fuerza, un redoble de tambores en sus oídos. Se sentía atrapada. El tren aún no había llegado. «No hay nada que decir, Daichi», espetó ella, intentando sonar firme, aunque su voz traicionaba su fragilidad. «Lo que sea que haya sido, ya pasó. Han pasado 5 años». Él no se inmutó. Sus ojos la miraban con una intensidad que la hizo temblar. 5 años. «Y cada día, Haruka, me he arrepentido de la forma en que terminaron las cosas, de la forma en que te lastimé». La confesión de Daichi la tomó por sorpresa. Haruka se encontró sin palabras. La culpa, el arrepentimiento, se reflejaba en sus ojos, en la ligera inclinación de su cabeza, en la forma en que sus manos se apretaban y relajaban a los costados. La atmósfera se volvió más densa, cargada de una electricidad silenciosa. «¿Arrepentido?». Haruka finalmente encontró su voz, pero estaba teñida de escepticismo, de un dolor profundo y arraigado. «¿Arrepentido de haberme dejado por otra mujer, por una vida que te dio lo que yo no pude?». Sus palabras, una mezcla de amargura y autocompasión, resonaron en el andén vacío. El eco se llevó consigo el peso de su pena. Daichi cerró los ojos por un instante, un gesto de dolor. Ella no era la razón, Haruka. Nunca lo fue. Solo era una forma de escapar de lo que yo no podía enfrentar. Él dio otro paso, acortando aún más la distancia entre ellos. Ahora estaba de pie frente a ella, su sombra envolviéndola. Nuestro matrimonio se estaba desmoronando, lo sé, pero yo no supe cómo arreglarlo, y te hice daño. Y por eso, Haruka, te pido perdón». Sus palabras, pronunciadas con una sinceridad que le cortó la respiración, se clavaron en el corazón de Haruka. El dolor no desapareció, pero una pequeña grieta, una fina línea de esperanza, comenzó a abrirse en su muro de resentimiento. Las luces de neón parpadearon, y por un instante, la estación, con su cruda belleza urbana, pareció desaparecer. Solo existían ellos dos, en el abrazo silencioso de sus verdades no dichas. Haruka se puso de pie, sus ojos fijos en los de él. La cercanía de Daichi era abrumadora, el perfume de su colonia, un aroma a sándalo y pachulí que ella recordaba tan bien, la envolvía. Cada fibra de su ser gritaba que se alejara, pero al mismo tiempo una fuerza invisible la mantenía anclada en su lugar. «¿Por qué ahora, Daichi?», preguntó, su voz apenas un susurro. «¿Por qué después de tanto tiempo?». Él extendió una mano lentamente, con una cautela infinita, y sus dedos rozaron su mejilla. El toque fue suave, apenas un roce, pero encendió una chispa en ella, una corriente eléctrica que recorrió su cuerpo. Cerró los ojos por un instante, sintiendo la calidez de su piel contra la suya, una calidez
que había anhelado en la soledad de sus noches. ¿Por qué? Porque no puedo vivir con el remordimiento, Haruka. Te vi hoy, tan fuerte, tan hermosa, y el dolor en tus ojos me destrozó. Me di cuenta de que no he pasado un solo día en los últimos 5 años sin pensar en ti, en lo que perdimos, en lo que fui y en lo que pude haber sido. Su voz era grave, teñida de una emoción cruda que rara vez le había permitido mostrar. Hiroki, él es un milagro, una bendición, pero no es mi excusa. Mi arrepentimiento es por ti, por nosotros. Las palabras de Daichi, llenas de una sinceridad desgarradora, eran un bálsamo para el alma herida de Haruka. Las lágrimas, que había contenido durante tanto tiempo, comenzaron a brotar, calientes y silenciosas, rodando por sus mejillas. No eran lágrimas de tristeza, o al menos no solo de tristeza. Eran lágrimas de liberación, de una verdad que finalmente emergía a la superficie. «Yo también te extrañé, Daichi», confesó, su voz apenas audible entre el sonido de su propio llanto. «Cada día». Él la atrajo suavemente hacia él, y Haruka no se resistió. Sus brazos la rodearon, un abrazo que era al mismo tiempo un refugio y una prisión, un anhelo y un arrepentimiento. El calor de su cuerpo contra el suyo era una sensación tan familiar, tan reconfortante, que le dolió de una manera dulce. El tiempo pareció detenerse de nuevo, el mundo exterior desapareciendo. Solo existían ellos, en el centro de la estación de metro, en el abrazo de la reconciliación. Sus narices se rozaron, sus respiraciones se entrelazaron. Los ojos de Daichi se fijaron en los suyos, un abismo de emociones no dichas. El aire estaba cargado de tensión, de un deseo contenido que había sido reprimido durante demasiado tiempo. Él se inclinó, lentamente, con una deliberación que aceleró el pulso de Haruka. Sus labios rozaron los de ella, apenas un toque, una promesa. Y luego, con un suspiro que pareció contener todos los años de separación, los besó. El beso fue al principio suave, tentativo, como si ambos temieran que el momento se rompiera. Pero rápidamente se profundizó, volviéndose más intenso, más urgente. Las manos de Daichi se deslizaron por la espalda de Haruka, atrayéndola aún más cerca, como si quisiera fusionarse con ella. Los dedos de Haruka se aferraron a su traje, arrugando la tela, mientras sus labios se movían con los de él, en una danza desesperada y anhelante. El sabor de él, el aroma, la calidez de su piel, todo era abrumador. Era un beso de redención, de perdón, de un amor que se negaba a ser olvidado. Las lágrimas de Haruka se mezclaron con las de él, saladas y dulces a la vez. El sonido del tren, anunciando su inminente llegada, se hizo más fuerte, pero ellos no lo escucharon. Estaban perdidos en su propio universo, un universo de besos y promesas rotas, de arrepentimiento y esperanza. El jardín urbano, con faroles distantes, era un oasis de calma en el corazón palpitante de la ciudad. El aire de la noche era fresco y limpio, llevando consigo el tenue aroma a tierra húmeda y el dulzor de las flores nocturnas. Los faroles de hierro forjado, dispersos estratégicamente a lo largo de los senderos de piedra, proyectaban círculos de luz dorada que se extendían hacia las sombras danzantes de los árboles. El suave murmullo de una fuente cercana, el canto de los grillos y el distante zumbido del tráfico urbano creaban una sinfonía nocturna que envolvía a Haruka y Daichi. Habían caminado en silencio, sus manos entrelazadas, desde la estación de metro. La urgencia del reencuentro se había transformado en una quietud reverente, como si cada paso fuera una oración, un reconocimiento de la magnitud de lo que les había sido devuelto. El beso en el andén había sido un punto de inflexión, una declaración silenciosa de que, a pesar de todo, la conexión entre ellos seguía siendo inquebrantable. Se detuvieron junto a un estanque de lirios, donde la luz de los faroles se reflejaba en el agua oscura, creando un cielo estrellado invertido. Haruka se volvió hacia Daichi, sus ojos brillantes por las lágrimas secas, pero también por una renovada esperanza.
El viento soplaba suavemente, moviendo mechones de su cabello oscuro y revelando la delicadeza de su rostro. «No sé qué decir», susurró Haruka, su voz aún un poco quebrada. «Todo esto es demasiado. Hace unas horas pensaba que mi vida estaba condenada a la soledad». Daichi levantó una mano y con el pulgar suavemente apartó un mechón de cabello de su rostro. Su toque fue tierno, lleno de una devoción que antes había dado por sentada. «No digas nada, Haruka. Solo déjame estar aquí contigo. Déjame intentar reparar lo que rompí». La sinceridad en sus palabras, la vulnerabilidad en su mirada, desarmaron a Haruka por completo. Había esperado resentimiento, frialdad, quizás incluso una disculpa superficial, pero no esto, no esta cruda honestidad, esta súplica tácita por una segunda oportunidad. Se inclinó ligeramente, y sus cabezas se apoyaron una contra la otra. El aroma de él, ahora mezclado con el de las flores del jardín, era un bálsamo reconfortante. El roce de sus mejillas, el calor de su piel, la conexión silenciosa que se establecía entre ellos, era palpable. «¿Y Hiroki?», preguntó Haruka, su voz un murmullo. La imagen del niño, tan parecido a Daichi, seguía siendo una sombra en su mente. «¿Qué pasará con él? ¿Con su madre?». Daichi suspiró, un sonido que contenía el peso de años de decisiones. «Su madre y yo nunca funcionamos realmente. Fue una relación de conveniencia, de necesidad, no de amor. Nos separamos hace un año. Él vive conmigo. Ella vive su vida. Es una buena madre, a su manera. Pero no hay lazos emocionales profundos entre nosotros». Hizo una pausa, y Haruka sintió el latido de su corazón contra su sien. «Pero Hiroki es mi responsabilidad, mi hijo. Y no quiero que pague por mis errores, Haruka. Nunca». Haruka asintió lentamente. Comprendía. El nudo en su estómago, que había estado apretado desde que vio al niño, comenzó a aflojarse. No era un reemplazo, era una consecuencia. Una consecuencia dolorosa, sí, pero no una usurpación. «Entiendo», dijo ella, y el alivio suave y casi imperceptible la invadió. «Él es parte de ti, y si nosotros intentamos esto de nuevo, él también sería parte de ello». Daichi se apartó ligeramente, mirándola a los ojos. Una chispa de esperanza, brillante y clara, se encendió en su mirada. ¿Estás diciendo que hay una oportunidad?» Haruka sonrió, una sonrisa genuina que no había sentido en mucho tiempo. Era una sonrisa teñida de melancolía, pero también de una promesa naciente. «Tal vez. Es una herida profunda, Daichi, pero la idea de sanarla contigo me parece una oportunidad que vale la pena tomar». La luz de los faroles parpadeó, y el murmullo de la fuente se hizo más claro. Daichi tomó su rostro entre sus manos, sus pulgares acariciando suavemente sus pómulos. Sus ojos se encontraron de nuevo, y en ese momento el tiempo pareció detenerse una vez más. Las cicatrices emocionales, el pasado doloroso, todo parecía desvanecerse en la oscuridad de la noche, dejando solo la promesa de un futuro incierto pero lleno de posibilidades. Se inclinó y la besó de nuevo. Esta vez el beso fue diferente. No fue la urgencia desesperada de la estación, sino un beso de promesa, de reconciliación. Fue lento, profundo, y lleno de una ternura que la hizo temblar. Sus labios se movieron en perfecta sincronía, una danza silenciosa que expresaba todo lo que las palabras no podían. Las manos de Daichi se deslizaron por su cuello, sus dedos se enredaron en su cabello, y Haruka se perdió en la sensación, en el sabor, en el aroma de él. El mundo se redujo a ese beso, a la suavidad de su piel, a la promesa de un nuevo comienzo. El aire a su alrededor se hizo más denso, cargado de una sensualidad elegante y contenida. Mientras la besaba con deseo contenido, sus dedos se deslizaron por los botones de su blusa, uno a uno, como si cada botón fuera un secreto por descubrir, una barrera que se desvanecía. No había prisa, solo una deliberación exquisita, un juego de anhelos y promesas. Cada botón desabrochado revelaba un poco más de su piel, la suavidad de su clavícula,
el delicado nacimiento de su pecho. Haruka cerró los ojos. Su respiración se aceleraba, sintiendo el calor de su aliento contra su piel. El tacto de sus dedos, suaves y firmes, era una caricia que la erizaba, que le recordaba la intimidad que habían compartido y que ahora, con tanta dulzura, comenzaba a reconstruirse. Sus labios se separaron por un instante, y Daichi la miró a los ojos, una mirada cargada de un deseo tan profundo que la hizo estremecer. Sus ojos oscuros, antes distantes, ahora la miraban con una pasión que ella había creído perdida para siempre. «Haruka», susurró, su voz ronca apenas audible. Te extrañé tanto». Y Haruka, sin palabras, solo pudo asentir, sus propios ojos llenos de lágrimas renovadas, pero esta vez eran lágrimas de una alegría abrumadora. El jardín urbano, con sus luces parpadeantes y su suave murmullo, se convirtió en el telón de fondo de su reencuentro, un testimonio silencioso de un amor que, a pesar del tiempo y el dolor, se negaba a extinguirse. La biblioteca antigua y iluminada por candelabros era un santuario de historias, un laberinto de estantes de madera oscura que se elevaban hasta un techo abovedado. El aire era denso, con el aroma a papel envejecido, cuero y el ligero perfume de la cera de abejas de los candelabros de bronce que colgaban del techo, proyectando una luz cálida y danzante sobre los lomos de miles de libros. El silencio era casi absoluto, solo roto por el suave crujido de las páginas al ser volteadas o el murmullo ocasional de algún estudioso absorto. Habían pasado semanas desde aquella noche en el jardín, semanas de conversaciones cautelosas, de redescubrimiento mutuo, de sanación lenta. Daichi y Haruka se habían dado el espacio para respirar, para entender que el pasado, por doloroso que fuera, no podía borrarse, pero que el futuro aún podía escribirse. Hiroki se había convertido en una presencia constante, un pequeño torbellino de energía que, sorprendentemente, traía alegría a la vida de Haruka. Su risa infantil, su curiosidad insaciable, eran un bálsamo para su alma. Estaban sentados en un rincón apartado de la biblioteca, junto a una imponente ventana que ofrecía una vista del cielo nocturno, salpicado de estrellas. Un viejo manuscrito ilustrado estaba abierto sobre sus rodillas, y las manos de Haruka, delicadas y elegantes, trazaban las intrincadas caligrafías. Daichi la observaba, sus ojos fijos en ella, en la concentración de su rostro, en la forma en que la luz de los candelabros acariciaba su cabello. Llevaba una blusa de seda color crema y una falda larga que caía suavemente sobre sus piernas, un contraste con los tonos oscuros de la biblioteca. «Mira esta ilustración», dijo Haruka, su voz suave, casi un susurro, para no romper el silencio reverencial del lugar. «Los detalles son exquisitos, cada trazo parece contar una historia». Daichi se inclinó, su aliento rozando su cuello, y un escalofrío recorrió la piel de Haruka. «Es como si el artista hubiera puesto su alma en cada pincelada», respondió él, su voz grave con un matiz de admiración. Sus dedos se rozaron accidentalmente sobre la página. El contacto fue breve, pero una chispa, sutil y poderosa, se encendió entre ellos. Haruka sintió el calor de su piel, el roce de sus yemas, y su corazón dio un pequeño vuelco. La intimidad silenciosa de la biblioteca, el aroma a papel y cuero, se intensificó. Daichi retiró su mano lentamente, como si no quisiera romper el hechizo. Sus ojos se encontraron, y en la mirada de Haruka, él vio una mezcla de anhelo y una dulzura contenida. «Hay una historia aquí», dijo Daichi, su voz aún más baja, casi conspiradora. «Una historia no escrita, solo sentida». Haruka asintió, su mirada fija en la de él. «Sí, como la nuestra». Un silencio cómodo se apoderó de ellos, un silencio lleno de entendimiento. Los candelabros parpadeaban suavemente, sus llamas danzando con el aire, proyectando sombras caprichosas en las paredes. El mundo exterior parecía lejano, irreal. Daichi levantó una mano, y con una lentitud deliberada, sus dedos se deslizaron por la línea de su mandíbula.
su pulgar acariciando la piel suave de su mejilla. El toque fue suave, pero cargado de una intención que la hizo contener la respiración. «Haruka», susurró, su voz ronca, «todavía te amo». Las palabras, simples y directas, resonaron en el silencio de la biblioteca como un eco de una verdad profunda y eterna. El corazón de Haruka se aceleró, un tamborileo salvaje en sus oídos. Sus ojos se llenaron de lágrimas, pero esta vez eran lágrimas de una alegría pura y desbordante. «Yo también te amo, Daichi», confesó, su voz apenas audible. Era una verdad que había guardado en lo más profundo de su ser durante tanto tiempo, una llama que se había negado a extinguir. Él se inclinó lentamente, sus ojos fijos en los de ella, buscando permiso, una señal. Haruka cerró los ojos, inclinando la cabeza ligeramente, invitándolo. Sus labios se encontraron en un beso suave y reverente. No era un beso de pasión desbordada, sino de una ternura profunda, de una promesa silenciosa. Era un beso de reconfirmación, de un amor que había resistido la prueba del tiempo y el dolor. Sus manos se entrelazaron, sus dedos se apretaron, un lazo irrompible. Mientras se besaban, los candelabros en la biblioteca parecían brillar más intensamente, sus llamas danzando en celebración silenciosa. El aroma a papel antiguo y cuero se volvió embriagador, y la quietud del lugar se llenó con el suave sonido de sus respiraciones entrelazadas. El mundo exterior desapareció, y solo existían ellos dos, en el abrazo de la reconciliación, en el santuario de los libros y las historias no contadas. Era un momento de pura belleza, de una intimidad que trascendía las palabras, una promesa de que el futuro, con todas sus incertidumbres, sería construido juntos, con amor y con esperanza. La azotea con neblina y skyline de ciudad era un lienzo en movimiento. La neblina espesa y etérea se deslizaba pálidamente sobre los rascacielos, envolviéndolos en un abrazo fantasmal que revelaba y ocultaba las luces parpadeantes de la metrópolis. El aire era húmedo y fresco, cargado con el inconfundible aroma a ozono, y el tenue zumbido eléctrico de la ciudad que nunca duerme. Las sirenas distantes, el tenue murmullo del tráfico y el ocasional graznido de un ave nocturna creaban una banda sonora etérea. Daichi y Haruka estaban de pie en el borde de la azotea, las manos entrelazadas, observando el espectáculo silencioso de la ciudad. Hiroki estaba en casa de sus abuelos, dando a sus padres un momento de respiro, un espacio para ellos solos. Llevaban abrigos gruesos que los protegían del frío, pero el calor de sus manos entrelazadas era suficiente para disipar cualquier ráfaga de viento helado. «Parece un sueño», susurró Haruka, su voz suave, casi perdida en la inmensidad de la neblina, como si la ciudad estuviera escondiendo sus secretos detrás de un velo. Daichi apretó su mano, revelando su verdadera belleza en la quietud. «Todo parece diferente desde aquí arriba, más claro, más verdadero». Ella se volvió hacia él, sus ojos, antes tan melancólicos, ahora brillando con una luz renovada. «¿Y qué ves, Daichi, cuando miras?» Él le dedicó una sonrisa tierna, una sonrisa que ya no ocultaba dolor, sino una profunda paz. «Veo un futuro, Haruka, un futuro contigo, con Hiroki». Hizo una pausa y sus ojos se perdieron en la inmensidad de la neblina. «Sé que hay miedos, inseguridades, cicatrices que sanarán lentamente, pero también hay amor, un amor que nunca se fue, y una familia que está lista para construirse, pieza a pieza». El corazón de Haruka se hinchó de una emoción abrumadora. La neblina, que antes parecía un velo de misterio, ahora se sentía como un abrazo suave, una promesa de nuevas posibilidades. «También veo eso», dijo ella, su voz temblaba ligeramente. «Y estoy lista, Daichi, estoy lista para construirlo contigo, paso a paso». Él se inclinó y la besó suavemente en la frente, un gesto de infinita ternura y protección. Luego, sus labios se deslizaron hacia los suyos, y el beso que siguió fue suave y lento, una expresión de una profunda conexión
que había trascendido el tiempo y las adversidades. Las manos de Daichi se deslizaron por la espalda de Haruka, atrayéndola aún más cerca, sus cuerpos fundiéndose en un abrazo silencioso. La neblina los envolvió, creando una burbuja de intimidad en el corazón de la bulliciosa ciudad. El aire a su alrededor se volvió más denso, cargado con una sensualidad elegante y contenida. El aliento de Daichi se mezclaba con el de Haruka, sus respiraciones aceleradas en una sincronía perfecta. Él deslizó sus manos por su cuello, sus dedos acariciando la piel suave, subiendo lentamente hasta enredarse en su cabello, sus pulgares rozando sus orejas. Haruka arqueó la cabeza hacia atrás, sus ojos cerrados, sintiendo cada toque, cada caricia, una chispa que encendía un fuego lento en su interior. Daichi la besó de nuevo, esta vez con más urgencia, sus labios moviéndose con los de ella en una danza anhelante. Sus manos se deslizaron hacia el dobladillo de su abrigo, desabrochando los botones con una deliberación lenta y exquisita, revelando la seda suave de su blusa debajo. Cada botón, un pequeño acto de descubrimiento, un paso más hacia la intimidad que tanto habían extrañado. El aire frío de la azotea, antes penetrante, ahora se sentía como una caricia fresca contra su piel, intensificando el calor que emanaba de sus cuerpos. Sus ojos, llenos de deseo reprimido, se encontraron. La mirada de Daichi era un abismo de pasión, de promesas silenciosas. Haruka se perdió en la profundidad de sus ojos, en el reflejo de sus propios anhelos. El viento sopló suavemente, moviendo sus cabellos, y la neblina pareció envolverlos aún más, creando un santuario personal en la vasta extensión de la ciudad. Haruka levantó sus manos y las colocó sobre el pecho de Daichi, sintiendo el latido fuerte y constante de su corazón bajo la tela de su abrigo. Se apoyó contra él, sus cuerpos fundiéndose en un abrazo que era al mismo tiempo un refugio y una promesa. Las palabras eran innecesarias. Sus cuerpos hablaban un lenguaje ancestral, un lenguaje de amor y reconciliación, de una pasión que, a pesar de los años de separación, había permanecido latente, esperando el momento perfecto para resurgir. Se separaron lentamente, sus frentes apoyadas una contra la otra, sus respiraciones aún aceleradas. Los labios de Daichi se curvaron en una sonrisa suave y satisfecha. «Te prometo, Haruka», susurró, su voz ronca de emoción. «Te prometo que haremos que esto funcione, que seremos una familia, y que nunca más te dejaré ir». Haruka lo miró, sus ojos brillando con lágrimas de gratitud y amor. «Lo sé», respondió ella, su voz llena de una convicción que no había sentido en mucho tiempo. «Lo sé». Se quedaron allí, abrazados, observando la ciudad envuelta en neblina, las luces parpadeantes bajo ellos como un manto de estrellas. El pasado era una sombra, el futuro una promesa. Y en ese momento, en la azotea bajo el velo de la neblina, sabían que estaban exactamente donde debían estar, en los brazos el uno del otro, listos para escribir su nueva historia juntos, un capítulo de amor, perdón y esperanza, que finalmente había encontrado su camino de regreso a casa. El patio interno con cerejeiras en flor era un espectáculo efímero de belleza. Miles de pétalos rosados y blancos danzaban en el aire con la más mínima brisa, cayendo suavemente sobre los senderos de gravilla y el estanque de peces koi, creando una alfombra viva y aromática. El aire estaba impregnado de un dulzor etéreo, el perfume inconfundible de la flor de cerezo, y el suave zumbido de las abejas era la única melodía en el aire. La luz del sol, tamizada por las ramas frondosas de los árboles, creaba un patrón de sombras y luces sobre el suelo, pintando el patio con una delicadeza casi irreal. Habían pasado algunos meses desde la azotea, meses de risas, de cenas compartidas con Hiroki, de noches de conversación que se extendían hasta la madrugada. Haruka y Daichi habían reconstruido su relación con paciencia y ternura, como artesanos que restauran una obra de arte preciada. Las cicatrices estaban allí, sí, pero ya no dolían con la misma intensidad. Ahora eran recordatorios de la fuerza de su amor, de la capacidad de sanación que poseían. Era la primavera,
la estación de los nuevos comienzos, y se encontraban en un lugar especial, un patio interno escondido en el corazón de un antiguo templo. Habían venido para ver las cerejeiras en plena floración, un ritual de renovación que realizaban cada año, incluso cuando estaban separados. Haruka llevaba un kimono ligero de seda, color lavanda, que realzaba la suavidad de su piel y la elegancia de sus movimientos. Sus cabellos oscuros estaban recogidos en un moño sencillo, adornado con una flor de cerezo recién caída. Daichi, a su lado, vestía un hakama tradicional. Sus manos fuertes y firmes se entrelazaban con las de ella mientras caminaban por los senderos. Hiroki corría un poco más adelante, maravillado por la lluvia de pétalos que caía a su alrededor. «Es más hermoso de lo que recordaba», susurró Haruka, sus ojos fijos en la cascada de pétalos que danzaban en el aire. El dulce aroma de las flores la envolvía, una fragancia de esperanza y renovación. Daichi apretó su mano, su mirada fija en el perfil de ella. «Algunas cosas se vuelven más hermosas con el tiempo, Haruka, como tú, como nosotros». Ella se volvió hacia él, sus ojos brillantes con una mezcla de amor y gratitud. La luz del sol se filtraba a través de las flores, proyectando un halo dorado alrededor de su cabeza. Se detuvieron junto al estanque de peces koi, donde los colores vibrantes de los peces se movían grácilmente bajo la superficie. Los pétalos de cerezo flotaban sobre el agua creando un tapiz efímero. Daichi soltó su mano y, de su bolsillo, sacó una pequeña caja de madera lacada. Haruka lo miró, su corazón latiendo con fuerza. «Haruka», comenzó Daichi, su voz grave y cargada de emoción. Se arrodilló sobre una rodilla, y el sonido de los pétalos al caer sobre la gravilla parecía amplificar el silencio que los envolvía. El pequeño Hiroki, al ver a su padre arrodillarse, detuvo su juego y se acercó, sus ojos curiosos fijos en ellos. «Hace 5 años te fallé. Rompí una promesa sagrada, pero hoy, frente a la belleza de esta primavera, frente a la promesa de un nuevo comienzo y con nuestro hijo como testigo». Abrió la caja. Dentro no había un anillo, sino 2, sencillos, de plata pulida, grabados con un kanji. El kanji para renacimiento y el kanji para eternidad. «Haruka, mi amor, ¿me harías el honor de casarte conmigo de nuevo? De construir una nueva historia, más fuerte, más sabia, con cada lección aprendida? ¿Serías mi esposa, mi compañera, mi eternidad?» Las lágrimas de Haruka, cálidas y dulces, brotaron sin control. El aroma de las cerejeiras se volvió más intenso, el zumbido de las abejas, una sinfonía de alegría. Miró a Daichi, arrodillado frente a ella, su rostro lleno de esperanza y amor. Miró a Hiroki, quien, aunque no entendía del todo lo que sucedía, sonreía inocentemente. «Sí, Daichi», susurró Haruka, su voz ahogada por las lágrimas. «Sí, 1000 veces sí». Daichi se puso de pie, sus ojos brillando con la misma emoción. Deslizó uno de los anillos en el dedo de Haruka y ella hizo lo mismo con el suyo. Los anillos, sencillos y significativos, eran un símbolo de su amor renovado, de un pacto forjado en el dolor y redimido por el perdón. Él la atrajo hacia él, y sus labios se encontraron en un beso que sellaría su nuevo comienzo. No era un beso de pasión desbordada, sino de una profunda ternura, de una promesa silenciosa y eterna. Los pétalos de cerezo caían a su alrededor, una lluvia de bendiciones, cubriéndolos con su dulzura efímera. Hiroki, sin entender del todo, los abrazó por las piernas, un pequeño eslabón en la cadena de su recién formada familia, mientras se besaban en el patio, rodeados por la belleza efímera de las cerejeiras en flor. El aire se llenó de una sensualidad elegante y madura. No había prisa, solo una profunda gratitud. Las manos de Daichi se deslizaron por la espalda de Haruka, atrayéndola aún más cerca, sintiendo la suavidad de la seda de su kimono contra la piel. Sus dedos se enredaron en su cabello, liberando algunos mechones que cayeron sobre sus hombros. Los labios de Haruka se movieron con los de él, con una familiaridad reconfortante, un eco de todos los besos compartidos y de todos los que estaban por venir.
El aroma de las flores de cerezo se volvió embriagador, mezclándose con el sutil perfume de la piel de Haruka. Sus respiraciones se aceleraron, entrelazándose en el aire cálido. Daichi la miró a los ojos, una mirada cargada de un amor tan profundo que la hizo estremecer. La promesa de una vida juntos, de una familia que había encontrado su camino de regreso a casa, se reflejaba en la profundidad de sus ojos. El beso se hizo más profundo, más intenso, un eco de la pasión que había resurgido entre ellos. Cerraron los ojos, perdiéndose en la sensación, en el sabor de los labios del otro. Los pétalos de cerezo continuaron cayendo a su alrededor, una silenciosa celebración de su amor. El sol de la tarde bañaba el patio con una luz dorada, y el canto de los pájaros se unía al zumbido de las abejas, creando una sinfonía de vida y renovación. Se separaron, lentamente, sus frentes apoyadas una contra la otra, sus manos aún entrelazadas. Hiroki, que los había abrazado, levantó su pequeña cabeza y los miró con una sonrisa. «Mamá, papá», dijo, su voz clara e inocente. Haruka y Daichi se miraron, y una oleada de amor los inundó. No solo el uno por el otro, sino por la pequeña vida que se había convertido en el centro de su universo. El patio interno, con sus cerejeiras en flor, se convirtió en el escenario de su renacimiento, un testimonio silencioso de que el amor, incluso cuando se rompe, puede encontrar la forma de sanar, de florecer de nuevo, más hermoso y fuerte que nunca. Era un final dulce, poético y emocionalmente marcante, un nuevo comienzo para un amor que había encontrado su camino de regreso a casa. Gracias de corazón por acompañarme en esta historia. Si te gustó, no olvides dejar tu like, compartir y sobre todo, suscribirte. Estoy persiguiendo un sueño, llegar a los 1000 suscriptores y cada persona cuenta. Tú puedes ser parte de esto. Nos vemos en el próximo capítulo, aquí, en Entre Dramas y Historias.